Aji Isor la kotha kobole mon thaka toh, ami khan Christian faith te, ami khan believers khan, biswasi manu khan bishi etu question thake, doubts. Faith te etu doubt thaka toh, ami khan la spiritual journey te doubt thaka toh thik ase na nohoi na? Etu question bishi manu kore. Etu karne aji toh Bible tu ki koi? Nohoile bi Isor tu etu ami khan doubts rakhi thaka toh, moikhan la faith te, ami khan la spiritual journey te etu doubt thaka toh, Bible tu ki koi na, etu aji sabole mon ase. Ketia ami khan Thomas la naam hune, bishi manu la bhabna te Thomas hunishe koile toh, the first thing that comes is doubt. Doubting Thomas la. Thomas koishe koile toh ami khan sob bi biswas nathaka manu, enika he bhabe. Aru etu moikhan ketia John chapter 20 verses 24 to 28 te sai, etu Thomas la life story dikhi ase tate para na. John chapter 20, 24, 28 te ketia Isor la disciples khan, Isor la, Jesus la disciples khan para Thomas ke ahi kena, ami khan tu Jisu ke log paishe koa time te, Thomas para first answer kura toh ami khan etu John 20 te dikhe. Ami tu nijor para etu Jesus la hat te etu jokhom pai kena thaka jaga tu nochuile, nohoile bi etu tai la jokhom tu chuai piche te he ami tu suku para dikhi kena hat para chua piche te he biswas kuribo koa la tu dikhe. Etu karne ketia ami khan Thomas la naam loi, sob manu para bhabna te toh ekdum biswas nathaka manu. Aro etu karne Thomas la naam tu Doubting Thomas koi kena ami khan sob para jane. Generations after generations piche te bi aji tok bi ami khan biswasi manu khan sob la mon te Thomas la naam first hunishe koile toh, Thomas tu ekdum dangor Isor la kam kura manu ekta ase. Tai tu prophets bitor te bi ekdum wonderful, powerful prophets ekta thakishe. Hoile bi ketia Thomas koi ami khan sob la mon te biswas nathaka manu etu he first ahe. Kile koile tai para Isor ke etu resurrect kura time te, Isor jinda hoi kena aro manu la hate aha time te, etu disciples khan sob para ami khan tu log paishe koishe hoile bi, Thomas te etu te joldi biswas kuribo napari kena, suku para dikha piche te he ami tu biswas kuribo koa la dikhi ase. Hoile bi ketia ami khan para faith journey te sai, manu worldly saman, nohoile bi manu etu worldly jaga te manu khan toh seeing is believing koi. Hoile bi ketia ami khan faith te sai, biswas te sai, etu toh believing is seeing. Biswas kura piche te toh dikhibo de koa toh dikhi ase. Hoile bi Thomas toh seeing is believing, etu karne tai la naam toh Doubting Thomas koina moikhan dikhe. Thomas ekla nohoi, hoile bi aru Bible te purishe koile toh ami khan John the Baptist la story dikhe. Ketia John the Baptist jail te thaka time te, tai la manu khan, tai la te kam kuri thaka manu khan para ahi kena Jesus la story koa time te tai toh the first thing tai age koa toh, jai kena age etu manu ke hundibi. Isor para Messiah ahibo de koa tu tai ase na, aru kunba dusra ahibole ase, etu age hundibi koi kena, etu tai la kam kura manu ke patha tu dikhe. Aru etu tu moikhan Matthew chapter 11 verse 3 te dikhibo. To ketia etu John the Baptist la manu tu Jesus ke log pa time te, tai Jesus ke hunda to, John the Baptist para koa Jesus para huna time te, Jesus tu gusa uthia nai. Kile tai tu ekdam dangor prophet ekta ase, Isor la eman dangor miracle kam kura la manu ase, hoile bi kile doubt rakhishe na, kile biswas kura nai na, koina ketia bi gusa utha nai. Jesus never rebuked. Hoile bi Jesus tu khali koishe, jai kena kobi tai ke. Dikhibo napara manu tu dikhi ase. Etu manu ahi kena thaka la kam tu, hunibole napara manu tu hunibo pari ase. Etu ghao, bemar, leprosy, bhal hobo napara tu bhal hoi ase. Aro mori kena thaka manu ke jinda korai ase. Aro etu sob la opor te, Isor la kotha tu, good news tu, dukh manu khan sob ke ponchai ase etu kobi koi kena, etu Matthew chapter 11 verse 4 and 5 te etu Isor para, Jesus para etu answer di kena John the Baptist ke patai dikhi ase. Jesus para kile etu kotha koishe koile toh, Ketia itu kotha tai ke punchibo, tai janibo ami kun ase, who I am. Itu tai janibo, itu karne he Jesus pra itu kotha koi kena tai la kam kura manu ke pata dikhi ase. Ami khan itu te pra dikhi thaka toh, Isor la ekdam dangor prophet, greatest prophets of all time. Tai khan la life te bi doubt ahishe koile toh, ami khan believers, ami khan biswas kura manu la life te doubt toh ahibo. Itu doubt rakha karne, ami khan la faith te doubt rakha karne, kiba ami khan toh Isor la morom pra khotom hoishe. Nohoile bi Isor toh ami khan ke bhal napai, itu ketia bi bhabibo dibole mon nai. Hoile bi ketia doubt ahi ase, itu toh kiba ekta ami khan, Isor ami khan ke itu answer pabo dibole mon thaka toh ase koina janibo dibole mon ase. Ami khan Thomas aru John the Baptist la life pra dikhi ase. Tai jun toh ekdam aram pra Isor la kam kura time te itu din tu log pa la nohoi. Nohoile bi tai jun toh aram pra ghor te boha time te itu din tu log pa la nohoi. Hoile bi Thomas toh ekdam mon dukh na, Jesus muri jai kena kinika hui jabo na koi kena, tahan la journey itu toh ki hui jabo, ekdam iman mon bekhai kena dukh thaka time te tai itu doubt, itu biswas nathaka la itu question tu kura tu dikhi ase. John the Baptist bi jail te thaka time te kiman dukh kura time te ekdam mon tu bhangi kena tai la dukh itu tai ekla bukhibo na pari kena ekdam mon bekha time te hi tai itu question tu, itu doubts tai la life te, tai la faith journey te aha tu dikhi ase. Itu nishina ami khan believers, ami khan biswas manu, biswasi manu khan la life te bi ketia dukh sukh bishi dangor hoi jai, ketia financial stress ahi jai, ketia ami khan la life te ketia emotional stability nathaka hoi jai, ami khan la life te ketia bemar pra bishi dhurile, ami khan la life te family te ketia death ahi ase, mura khan nohoile bi, mon dukh kura khan nohoile bi, ami khan bhabina kuri thaka khan nopunche. Itu time te ami khan moikhan la faith ke question kura, ami khan la biswas te doubt thaki ja to, biswas napara to hui jai na. Hoile bi itu to ami khan ke Isor morom nokura karne dukh aha la nohoi. Ami khan ke Isor chari dia karne ami khan la life te itu bemar aha la nohoi. Ami khan la life te Isor nathaka karne ami khan to Isor pra favor nokura manu ase karne ami khan to itu log pai ase. Itu ketia bi bhabna kuribole dibole mon nai. Hoile bi ketia dukh ahi ase, ketia pain ahi ase, ketia trials ahi ase, ketia temptation ahi ase, ketia bemar ahi ase, nohoile bi ketia death face kuri ase, ami khan ke janibo dibole, biswas thaka manu khan ke janibo dibo mon thaka to, Isor to kiba ekta dangor ami khan karne plan ase. Aru itu tai la plan and purpose ami khan ke punchibo dibo karne ekla itu moikhan ke itu process te go through kuribo di ase koina janibole dibole mon ase. Ami khan Bible te saishe koile ekdam bishi precious stone, precious saman thaka bitor te hodai te gold lui kena ami khan ke lesson dia dikhe. Aru itu Job te bi dikhibo ami khan. Kile koile gold tu ekdam expensive saman ekta. Aru poila te itu goldsmith khan pra itu gold la pure form ulabo karne ekdam julai kena, ekdam julai kena itu gold ke ekdam sapha kura piche te itu gold tu uthai kena nijor la face tu nidikha tok tu itu julai kua tu dikhi ase. To ekta itu world te ami khan pra precious ase koa la saman tok bi itu la bhal ulabo karne to ami khan pra ekdam julai kena ekdam lamba process ja piche te pure form pai koishe koile, ekdam dukh sukh tu utha piche te itu pure te ahi ase koile, ami khan to suna pra bi ekdam precious, Isor laga ekdam own image te ami khan ke banai kena thaka to, tai la plan, tai la purpose dangor thaki kena ami khan ke banai kena ase. Itu punchibole dibo karne ami khan la life te bi itu process ahibo dia ase. Aru itu to, it may come in the form of trials na, dukh sukh, nohoile bi bemar, nohoile bi failure, nohoile bi poverty, nohoile bi sickness. Itu ekdam alag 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 kishim kishim trials aru temptations ami khan la life te ahibo dia to, ami khan la faith itu deepen kuribo karne, ami khan la faith itu to ekdam mojbut banabole karne ase koina janibo dibole mon ase. Itu to Isor ami khan ke charishe koina ketia bi bhabibole dibole mon nai. Nohoile bi ami khan la faith te, ami khan la biswas te question kura to wrong ase koina ketia bi bhabibo dibole mon nai. Aru ketia itu bhabna kuri ase, go back to the Bible. Aru Bible te piche jai kena sabi. Are Thomas iman dangor Isor la prophet tok bi doubt ahishe. Are John the Baptist tok bi doubt ahishe. Peter bi pani te walk kura time te, tai bhoi lagi ja time te, tai la life te doubt thaki ja time te, tai pani te nearly sink hobo thaka. Etu karne Peter ke the sinking Peter koi kena mate. To iman dangor manu khan inika, Isor la iman dangor prophets khan tok bi etu doubts takhan la life te ahi kena thakishe koile to, ami khan Christian, ami khan believer la life te doubts ahibo hi ase. Nohoile bi failures, nohoile bi pain, nohoile bi ami khan la faith ke question kura la time, nohoile bi din ahibo. Hoile bi ketia bi discourage, ketia bi mon chutu kuribo dibole mon nai. Nohoile bi etu din aha time te etu question kuri di kena rakhi dibole mon nai. Hoile bi ketia question kuri ase, deep jabo dibole mon ase. Etu faith la question tu, tui la doubt tu answer napa tok bisrabo dibole mon ase. Etu niche jai kena ekdam ami khan la root tu ekdam niche jai kena piche te he ghas tu dangor ekdam takot hobo pare. To Isor tu ami khan la faith inika dangor ekdam mojbut banabole karne he ami khan ke etu khan doubts aro question kura la time ahibole de. Ketia bi ami khan mangso phale para bhabi kena etu ami khan ke moikhan la mangso te he ekdam mon dukh kuribole dibole mon nai. Hoile bi faith te para spiritual journey etu tu ami khan ekdam deep jai kena strong kuri kena Isor la nam dangor kuribo lage koina etu janai di ase. Aro ketia enika mon dukh ahe, nohoile bi ketia ami khan nijor ke question kuri ase. Kinika Thomas question kurishe, kinika Peter para question kurishe, aro kinika John the Baptist question kurishe, aro answer paishe. Inika takhan answer pa nishina, Isor bi ami khan ke answer dibole ase. Etu karne ketia bi middle te, etu rasta te answer napa aga te ketia bi give up kuribo dibole mon nai. Hoile bi ami khan la faith journey to hodai to easy nahobo. Dukh la time bi ahibo, aro ki hoi jaise na, kinika hoise na, koina bhabibole la time bi ahibo. Hoile bi, etu khan sob la opor te, Isor to hodai ami khan la osor thake, aro kun para mon para ahi kena Isor ke kandi kena, kun para prarthana te para Isor laga te ahe, aro relation to strong rakhe, Isor to etu khan sob ke answer diye, aro etu Isor para bless kura time te to blessing to bishi dangor ahe, etu janibo dibole mon ase. Etu karne, aji believers sob ke aro bi encourage kuribole mon thaka to, ami khan la faith to ketia bi ekta jaga te narakhibo. Ami khan doubts thaka, ami khan question thaka, etu sob dig kuri kena, answer pai kena, ami khan la faith to aro strong kuribo koina janai di ase. May the good Lord bless us all.